Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къенин чи передачадин мугьман, суьгьбетчи, республикадин промышленно-экономический техникумдин директор, Дагъустан Республикадин лайихлу экономист, чи ватанэгьли, лезги хва Шихагьмедов Гьамид Гуьлмегьамедович я. Квез и чӀаван хийирар, Гьамид Гуьлмегьамедович. Абад хийирар. Ша чна къенин чи суьгьбет ихьтин са суалдилай башламишда, Гьамид Гуьлмегьамедович. Республикада гьам гъвечӀи шегьерра, Дербентда, Хасавюртда, Къизлярда, Избербашда, Буйнакскида ва меркездани, чи столицада, и марфадилай кьулухъ къарникъузар экъечӀдайди хьиз пайда жезва кӀелдай чкаяр, техникумар, колледжар, институтар, академияр тум кьил авач. Куь кьатӀунрай, куьн пешекар хьиз квез суал гузва за, и месэла халкь патал, кӀелзавайбур патал, гьукумат патал, государство патал менфятлу месэла яни, куь кьатӀунрай гьихьтин месэла яз аквазва квез? Ана ихьтин са кӀвалах ава, ам къе хьанвай кӀвалах туш. Им арадал гьабур атанвайди къе туш. Абур арадал атана са 15-20 йис инлай вилик. Яваш, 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 яваш абур жезвай кьван артух хьана. Гьеле абур вучиз гьакӀа хьана, эгер дуьздаказ рахайтӀа? Гьукуматдин техникумар, гьукуматдин институтар, гьукуматдин университетар артух хьанвач. Артух хьанва гьабурун филиалар. Я тахьайтӀа чи центральный Россиядин къене авай шегьерра атанвай филиалар институтрин ва маса коммерческий техникумар. Гьеле гьабур гьалун патал кьве рехъ ава ман. Сад акъудна са еке са ихьтин са, ам гьикӀ лугьузвайди адаз? Ну, къарар. Къарар кьабулна, вири агалун. А кьвед лагьайди, яваш-яваш, яваш-яваш ихьтин, урус чӀалал лугьун чна, конкурентная среда образовательная авуртӀа, чеб чпелай арадай акъат, чеб чпелай акъат арадалди. Эволюционно, явашдаказ, гьабур арадай фида. Са вахт къведа, са вахт. КӀелиз кӀанзавай инсанди вичи хкяда, гьиниз фида, гьиниз фидач. ГьакӀни абур яваш-яваш рехкьида арадал, или къапуна кьел авачир техникумар. Эхирки, куь кьатӀунрай има менфятлу кӀвалах тушму, гзаф жердавай и кӀелзавай чкаяр, институтар, филиалар? Гьадалай гъейри, и гьиниз кӀанз физва лагьайтӀа, акьван реклама ава, акьван кӀелдай чкаяр ава, кӀелиз физвай жегьил са кас, гьам руш хьуй, гьам гада хьуй, школа куьтягьнавай 18, 19, 20 йис хьуй, 18 йис авай аялдиз, жегьилдиз, адан кьилел чуд жезва, кьил квахьзава. И жигьетдайни четинвилер вилик къвезва кӀелзавайбур. Четинвилер ава, ам дуьз ихтилат я, на дуьз лугьузва, гьам гьакӀа язва. Ну, амма килигин чун, гьи аялди мус вичи гьина кӀелдатӀа къарар кьабулурди вичи самостоятельно, текдаказ. Гьамиша анда кьулухъ галайди диде, буба, мукьва-кьили, са ихьтин дуьньядикай хабар авай са мукьва-кьили. Гьабур вирибур лугьузвайди. Уже лап муьжуьд лагьай классдилай, яни ирид лагьай классдилай чизвайди анда гьина кӀелдатӀа, вуч кӀелдатӀа. Гьам ахьтин, ихьтин лугьудай ихьтин са, ана четинвал авач абур кьабулиз. Ну, четинвал ава гьиниз фида. Гьихьтин техникумдиз, гьи институтдиз, техникумдиз фидан, институтдиз фидан, маса чкадиз фидан, гьам гьина дуьз тарсар гузва, гьам къачун са кӀус четинвал жезва. Дуьз дережада чирвилер гузва, муаллимар вужар я. Гьам чна гьикӀ лугьуз, за гьикӀ лугьузвайди гьамиша. Феназ кӀанзавайди я гьукуматдин техникумриз, институтриз, уже тӀвар-ван авай, 40, 50, 60, 80 йис, гьикӀ лугьузвайди, уже арадал атанвай чкайриз. Тежриба авай. Тежриба авай. Гьикьван фадлай авунвай учебное заведение хьайитӀа, гьакьван гьана вири патахъай менфятлу жеда. И гьакъиндай заз лугьуз кӀанзава хьи, и куьне регьбервал гузвай техникумни лап фадлай кардик квайди я. Гьи йис ятӀа заз чидач, шумуд йис я куь? 35 йис. 35 йис я чи техникумдин. И вот гьанлай кьулухъ, лап дерин совет вахтарилай, дерин совет вахтарилай кьулухъ яваш, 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 яваш ихьтин чи экономикадиз чаз герек специальностар акъудзавай чка я. Гьамид Гуьлагьмедович, куьне ина промышленностдинни экономикадин техникумда регьбервализ шумуд йис я? Ну, за ина регьбервализ са тӀимил пуд йисалай артух я, са пуд йис, пуд йисни кьве варз, вад варз гьакӀ я ина регьбервализ. Пуд йис са чӀехи вахт туш. ЯтӀани къе ихьтин суал къарагъзава вилик куь. И пуд йисан къене гьихьтин дегишвилер кьиле фенва куьне регьбервал гузвай и техникумда ва алай къенин аямда гьихьтин гьал-агьвал ава куь техникумда? Исамудин стха, вун мукьвал-мукьвал къвезвай мугьман я чи. Вот шаз атана вун. Зун куь яр-дуст хьизни. Яр-дуст хьизни. Шазни атана вун ма, цӀини атана. Дегишвилер аквазвани, акунани ваз, акуначни? За гьакӀ хьайила и суални эцигнава. Са тӀимил кьван гегьеншдиз, Гьамид стха, суьгьбет ая гьана хьанвай дегишвилерикай, ахпа авай алай аямда гьал-агьвалдикай суьгьбет. Сифтени-сифте чна дериндаказ фикир гузвайди я кӀелун патахъай, учебный процессдиз. Чаз ава лап лайихлу, и Дагъустанда лайихлу тӀварар-ванар авай муаллимар. Чаз ава хъсан студентар, олимпиадада сад лагьай чкаяр, кьвед лагьай чкаяр, пуд лагьай чкаяр кьазвайбур. И учебный процесс гьикӀ кьилиз тухуз кӀанзава чаз? Жезмай кьван, значит, гьар са тарс уртухдаказ, дуьздаказ чирун. И атана зун килигайла сифте йикъара, виридалайни зайифлудаказ гузвай тарсар, и герек тарсар къенин йикъа. Им урус чӀал я. Эгер за са шумуд чкада кӀвалахурди я, сифтени-сифте вирибуру килигзавайди гьикӀ урус чӀалал кхьизва, гьикӀ рахазва. А им арадал санани дуьздаказ арадал гъиз жезвай кӀвалах туш. Им иностранный чӀал я, им къенин информатика. Им пуд предметдиз за лагьанда, амай кьван, жезмай кьван дериндаказ фикир це. И къе чна гьа, вот им направлениеда ийизва, им сад лагьай ихьтин месэла я ма. А кьвед лагьайди, чна чи дегьили средний специальный образовательный учреждение ма урусдал лагьайтӀа. Чна гьазурзавай специалистар хьаназ кӀанзава са тӀимил, лезги чӀалал гьикӀ лугьузватӀа чидач, универсальныйяр. Гьар чкада кӀвалахиз жедай. Экономист я, адакай кӀвалах жеда гъвечӀи бизнесда. Кьуд кьиликай хабар авайбур, гъавурда авай инсанар. Гъавурда авай инсанар хьаназ. Право чидай, экономика чидай, информатика чидай, маса ихтилатар чидай, гьикӀ чихдатӀа, гьикӀ агалдатӀа бизнес чидай, гьахьтин инсанар хьаназ кӀанда. Бурени авани чаз. Алай девирдин истемишунриз жаваб гудай хьтин, хас тир хьтин чирвилер авай. Чирвилар специалист хьайи. Бурени къачуртӀа гьанани. Тек гьандаз гьа буренияр чир тахьурай, ан бургъар, атӀабур, муькуьбур. Гьандаз правони чир хьурай, гьандаз экономикани чир хьурай, гьандаз компьютерни чир хьурай. Вот чна им кьвед лагьай направление гьа гьина кӀвалахзава, вот гьинал. И пуд лагьайди чна еке ихьтин фикир гузва учебно-воспитательный кӀвалахдиз. Чтобы и дуьньядикай хабар авай инсанар хьурай. Театрриз, музейриз, ачух тарсар авайди, мастер-классар, деловые игры, гьабур чна къвез-къвердавай артухарзава. Кьилди къачуртӀани, заз пара бегенмиш хьана куь техникумда ана информатикадин жигьетдай чӀехи кӀвалах кьиле фенва. Са тӀимил кьван гегьеншдиз и жигьетдай са суьгьбет ая, Гьамид стха. Гьеле килиг, и кӀвалахрикай хабар хьайила, уже студентар са тӀимил масакӀа башламишзава кӀелиз. Гьеле чна килигна ана материально-техническая база ма лап зайифди тир. Югъ-йикъандавай зайиф жезва гьана. Яваш, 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 яваш чна арадал гъиз хьана гьар са аудитория. Гьана авазва чаз аудитория информатики. 20-лай артух компьютерар. Современный ихьтин интерактивный доскаяр. Вири столар, стулар къайдадал алай. Гьана тек студентдикай кӀанзавайди атана кӀеле. Вири сад-садахъ галаз гилигнавайди сеть лугьузвайди, ма гьеле сеть. Вири компьютерар сеть. Интернетдиз экъечӀ жезва. Ма кӀеле, чан стха, чан хва, чан аял. Ваз вири шартӀар тешкилнава. Гьахьтин, гьисятда чаз авай гьахьтин аудитория, белки тек бир техникумра авазва я колледжра. Масанра авач. Алай пуд лагьай этажда чаз мад гьахьтин са кӀвал, аудитория ава. Амма математический аудитория, гьанани интерактивная доска, герек тир вад компьютер, гьамани гегьенш, ачух, алакай аудитория, атана кӀеле. Мад са чна ийизва информационный, амма аудитория, гъвечӀи аудитория, гьам гьазурзава исятда. Къе-пака чна аман куьтягьда. Гьанални жезва вирибуруз компьютерар, гьар са студент вилик, чеб чпихъ агална, вот, и кӀвалахдайвал, кӀелдайвал абуруз лап регьят жезва. Ахпа чаз и кӀвалахрикай рахайла, чаз ихьтин практика тухудай лабораторияр тӀимил авай. ЦӀи чна уже куьтягьнава. Къе-пака кьилизни фида, ам чи информатика аудиториядин къвалав гва, гьанал чна авунва лаборатория. Гьаниз къачунва герек вири шейэр студентриз. Гьабур чпи ина, гьикӀ лугьузвай, уже кӀвалах тийизвай компьютерар чна гьабурук гуда. Гьабур гьама ачухна, килигна, я сагъар хъийида, я дуьз хъийида. Ну, гьабур яваш-яваш гьабурухъ галаз кӀвалахда. Ихьтин кӀвалахарни ийизва. Анал мастерскояр ала чаз, гьана чна ийизва исятда, ина и гатуз куьтягьда чна лаборатория для бурения. Гьана растворар, гьана авай бурильный аппаратар, вири чирдайвал, гьана еке са лаборатория ийизва. То есть кьуд патахъай гьана жезва. Ахпа чаз ихьтин предметар авайди ма, химияр, физикаяр, математикаяр, урус чӀалар, английский, инглис чӀалар, гьабур вири авайди. ЦӀи чна химический кабинет авуна. Гьана лап къулай я, лап регьят я, гьа, химия гъавурда тун муаллимдиз. Гьанал алазва вири къалурзавай доска. Гьана вири, гьар са тарс, маса ихьтин передовой чкайра кхьенвайбурни къалур жеда абурувай. Видеоматериал къалурдай мумкинвал, вири. Гьана реакция гьикӀ физватӀа къалурзава, формулаяр гьикӀ кхьизватӀа вири къалурзава. И са хейлин регьят хьанва гьа студентриз, гьа предмет тежедай кьван зурба шартӀар я. Гьа, гьакӀа сад-сада гуьгъуьнаваз. Исятда чи фикирра ава къвез-къвез, къвез-къвез, явашдаказ лингафонный кабинет ийиз иностранный. Абуру фадлай завай тӀалабзавайди, ну, ам са кӀус пулар гзаф харжназ кӀанзавай кабинет я. Ну, гьам пулни жагъана чна, и мукьвара гьам арадал гъида, яваш-яваш. Ахпа чна лугьун хьи, валлагь, чун ацукьна, гьа, тек чпин арада газвай техникум туш. Зун, чи заместителар, завотделар, мукьвал-мукьвал физвайди университетдиз, народно-хозяйственный, Дагестанский государственный университетдиз, народно-хозяйственный институтдиз, Дагестанский технический университетдин ректоррихъ галаз, проректоррихъ галаз, завотделениерихъ галаз, деканрихъ галаз санал жезвайди. Чаз ихьтин фикирар ава. Месела, и Дагестанский государственный университетдихъ галаз чи тематикани, чи предметар, гьабурун предметар сад авуна, ахпа куьтягьурла чи техникум, гьабуру кьабулзава сад лагьай курсуниз, кьве вацралай акъудзава кьвед лагьай курсуниз. И фад-фад куьтягь жедайвал. Гьахьтин гележегарни ава. Лап зурба кӀвалах. Чна ихьтин еке фикир гузва студент олимпиадайра хуьн патал. Олимпиада санхъа сад-садаз къаршиламиш жезва. Гьар жуьре студентар, гьар жуьре техникумра атана кӀватӀ хьана, сад-садал гьалтзава, сад-сад чир жезва, сад-садаз аквазва, гуьруьшмиш жезва. Ахпа гьама икӀ лугьузва ваз, гьам соревнование ма, гьана ацукьна, Ни артух кхьида, ни фад кхьида, ни хъсан кхьида, ни сад лагьай чкада кьада. Им мукьвара экономикадин рекьяй фена чаз гьахьтин олимпиада. Гьам кьвед лагьай чка кьуна. Студентриз гьевес хкаждай месэла. Лап гьевес хкаж. Кьвед лагьай чка кьуна чи студенткади. Кьвед лагьай. Са шумуд техникумда арада. Гьанлай вилик республикада. Республикада. Гьанлай вилик технический геометриядай хьана чаз олимпиада. Сад лагьай чка кьуна чи гадади. Чна гьабуруз хетирарни ийизвайди я, премиярни гузвайди я, куьмекарни ийизвайди я, эгер гьахьтин агалкьунар пишкешар ма? Пишкешар. Эгер гьабуруз гьахьтин агалкьунар хьайитӀа. Ахпа спортдин рекьяйни куь ана агалкьунар авай тир гьа гьамиша? Ну, спорт лагьайла, гьана гьа спортзал авай тир чаз. Са йис, са кьве йис инлай вилик ухшарар кумачир спортзалди. Гьам чна арадал гъана стен-сифте. Гила гьана вири герек инвентарь спортивный авазва, секцияр чаз ава, муаллимарни бажарагълу муаллимар я, гьабурун яваш-яваш кӀвалахзава гьана. Мини-футболда шаз чна сад лагьай чка, шаз заз чида, сад лагьай чка кьуна. Вири соревнованияра я сад лагьай, я кьвед лагьай, я пуд лагьай чкаяр кьазва, я тахьайтӀа чна иштиракзава. Чи гьа патани лап артух я. Ну, за гьелелиг гьи физкультурадин рекьяй рази туш, заз кӀанзава ана са кӀус гзаф секцияр хьуй. Ахпа заз шахматный секция ийиз кӀанзава, специальный шахматный. Авач куьне? Ийиз кӀанзава заз. Специальный класс авуна, жугъурна гьана са чка, гьана ацукьна, абур яваш-яваш сад лагьай курсунилай башламишна шахматар чпи чирдай. Вот гьахьтин кӀвалахар ийиз кӀанзава. Ахпа ихьтин волейбол са тӀимил артухдаказ ийиз кӀанзава, мини-футбол артух ийиз кӀанзава, баскетбол артух ийиз кӀанзава, гимнастика, и мукьвара чна къачуда гимнастический вири оборудование, тренажёрный зал куьтягьиз кӀанзава заз студентриз жедайвал сад лагьай пата. Гьабур вири кьилиз акъудиз жезвайди ни къведай гатаз. Инал куьне лагьана ман, гьар са рекьяй акъажунар студентрин арада, олимпиадаяр ва маса-маса ихьтин месэлаяр. Гьабур студентриз гьевес хкаждай месэлаяр акьалтӀа. Гьадалай гъейри студентдихъ алакьун жедач, агалкьунни жедач, эгер дуьз тербияламишдай ксар тахьайтӀа, муаллимар тахьайтӀа, куь заместителар, куь завуч хьурай, куь куьмекчияр, гьихьтин ксар ятӀа, гьабурукайни куьрелди са суьгьбет ая чаз. Или и куьмекчияр лагьайла, или кӀвалахзавайбур, абуру гьардаз кӀвалахиз са 20-30 Карлай инсанар жедайди? 20-30 йис абуру гьанра кӀвалахиз ма. Чпин кар абуруз, вирибуруз чизвайди. Иллаки завучдиз, Людмила Степановна Бреус лугьузва, и методический кабинет ава Барият Ханапиевна. Абуруз чпин кӀвалах лап иер чизвайди. ГьакӀа завотделар, пуд завотделенияр. Абур лайихлу муаллимарни Россиядин. ТӀварарни, тӀвар-ванни авай инсанар, чпеларни гзаф алакьзавайди. Абурукай заз и колледждиз хийир гзаф ава. Чна авунва общественный институтар арадал гъизва. Гъанва попечительский совет. ГьикӀ техникум арадал гъидатӀа, гьикӀ материальный адаз куьмекдатӀа, нин патак фидатӀа, гьина хкведатӀа чирун патал. Ахпа чна авунва совет классных руководителей. Гьана тайинарнава гьадан чӀехиди. Са активный дишегьли я, Лидия Евгеньевна лугьуз, гьада авай кьван кӀвалахар ийизва, гьич пулни тагана, къуллугъни авачиз, еке кӀвалахар ийизва гьада. Адалай гъейри чна авунва гьеле са кӀус са тӀимил студентар активизировать авун патал студенческий совет, ам авай тушир чаз. Общежитиеда отдельный совет, студенческий совет общежития и студенческий совет чи ана, основном корпусда, ма учебный корпусда. Гьабур авунва. Гьинлай гъейри чна гзаф яб гузва, и къени за кӀватӀна лагьана студентриз, социальные сети ма, авазва Facebook, Контакты, ахпа Одноклассники, чаз чи сайт ава. Гьабур арадал гъваш лугьузва за. Сад садахъ галаз рахадайвал гьана. Чна ийизвай кӀвалахар гьана аквадайвал вирибуруз. Анихъ эгер рахайтӀа, гзаф кӀвалахар аваз. И мад са месэладиз за фикир гуз кӀанзава, гьам лугьудай кьван мягькемдаказ арадал атанвач, и авайди договора социального партнёрства. Яни ки за гьазурзава ихьтин специалист, ви идарадиз или ви отраслдиз, на чаз ихьтин куьмекар ийизва, чна ваз ихьтин специалист куьмекар ийизва. Гьахьтин социальный партнёрстводин договорар ийиз кӀанзава чаз вирибурухъ галаз, вири специальность. Чаз ругуд специальность ава. Гьам вири ругуд специальностда ийиз кӀанзава чна социальный партнёрство договорар. Более или менее, гьа, лугьудайвал, са арадал, са тӀимил арадал атанвайди чи Дагнефтьдихъ галаз. Авазва гьахьтин абур. Ну, чаз гьанлай артух ийиз кӀанзава къвез къуьрдакай. Эгер гьабур арадал чна гъайитӀа, чи гележег амайдалай артух жеда. Гьамид Гуьлягьмедович, гьина кӀантӀани яхъ, кӀантӀа кӀвал, хизан са, кӀантӀа кӀелзавай са заведение, институт, техникум. Эгер ана студентрин, гьам муаллимрин арада низам дуьз дережада, тербия дуьз дережада тахьайтӀа, ана са кӀвалахни вилик фидач. И жигьетдай, низамдин жигьетдай куьне кӀвалахар гьи дережада, гьи гьалар гьихьтинбур я? Зун са тӀимил и аялриз, студентриз масакӀа килигзавай инсанрикай. Заз абур икӀ са тӀимил сознаниедал артух ийиз кӀанзава. Жезмай кьван. Конечно, чӀуру кӀвалахриз дуьз къиметни гузвайди, ну, в основном, вири авай чи техникум, чи муаллимар, вири яратмишнавайди гьабуруз тербия гун, гьабуруз тарсар гун патал. За гьамиша чи муаллимриз лугьузвайди, гьа кӀвалах рикӀелай алудмир. Эгер дуьздаказ чага жагъайтӀа гьам студентрихъ галаз араяр дуьздаказ жагъайтӀа, гьи чи муаллимриз, заз, гьана гзаф кӀвалахар вилик фида хъсандаказ. За и суал гьакӀ бейхабардиз арадал гъанвай туш, и суал къе лап и девирдиз хас суал я, вучиз лагьайтӀа акьалтзавай несилдин жегьилар, аялар, студентар, абуру чпи чеб тухузвай къайдаяр, абурун къилихар са кьван дуьз дережадинбур туш, куьн дуьз гъавурда акьазвайвал. ГьакӀ хьайила и месэладин кьил лап бинедлай кьуна кӀанзава, бинедлайни кьунва чна. Талукь фикир гана кӀанзава. Иниз килиг ман, чна бинедлайни кьунва. Дуьз лагьайтӀа, чи патав къвезвайбур, чи патав къвезвайбур гзаф четинбур я. Са йисалай абурукай са 10-15 кас жезвайди четинбур, амайбур уже чи гъавурда акьадайбур. Эгер са чӀуру кӀвалахар авунатӀа, инлай виликан гьар жуьре, за лугьудач эфирда къене ман, гьар жуьре чӀуру кӀвалахар ийизвайди. Эгер абуруз дуьз къимет гун тавунайтӀа, эгер сад-кьвед акъуд тавунайтӀа, къе ана жедайди са йикьни жуван тир. Авач, вун атана ваз акуна, вири секин, вирибуру кӀвалахзава, аудиторияда посещаемость екеди я. Гьабур вири, вучиз лагьайтӀа чна яваш, яваш, яваш гьар са студентдихъ галаз кӀвалахзавайди. Куьне, куь муаллимри, куь коллективди тухузвай чӀехи кӀвалахдин нетижа я гьа. Да. Тербиядин жигьетдай. Я, я, я. Гьана, и вот, къени чун рахана ихтилатар а студентрихъ галаз авурла, и са пуд йис, кьве йис инлай вилик студент, и къе рахазвай студент, лап гьар жуьре инсанар я. Кьве йис инлай вилик авайбурни, къе авайбур, масакӀа рахазвайбур я. Зи гъавурда акьадай, муаллимрин гъавурда акьадай, классный руководительрин гъавурда акьадай лап дуьзбур я. 10 кас ава чаз, са 15 кас лап виниди, я тарсариз къведач арабир, я кӀелдач. За лугьузвайди гьар классный руководительдиз, гьар завотделениедиз, гьабурухъ галаз индивидуальный кӀвалах. Гьавиляй за тӀалабзава чи техникумдиз еке гележегни ава, чна еке кӀвалахарни ийизва. Атурай, кӀелрай, вири условияр чаз ава. Гьихьтин отделенияр, кӀелдай отделенияр ава куь техникумда? Да, ещё чаз, за ваз лугьун, чаз и общежитиени ава бегьем, и общежитие еке кӀвалахарни авунва. Гьана ядни авайди чими, кухняяр ава, мекьивални авач, ингье 17 градус мекьивилер хьана, са хейлин техникумри, институтри тарсар тухванач. Чна вири тарсар тухвайди, вучиз лагьайтӀа чна гьамиша и общежитиени чими тир ма. Да. Пуд мисалдиз атанмазни яб гайиди за. Яд хьун, чимивал, экв. Гьабур чи вири кӀвалахзава къени. Отделениярикай лагьайтӀа, чаз бухучёт ава, экономика и бухгалтерский учёт, дуьздаказ лагьайтӀа. Финансы, налогообложение. автоматизированные системы, программистар я, компьютерные сети и компьютерные системы, техникар жезвайди, девирдиз хас тир, техникар жезвайди, бурение нефтяных газовых скважин. И эхиримжи, охрана окружающей среды и рациональное использование природных ресурсов. Мад вучда, Гьамид Гуьлмегьамедович, квехъ агалкьунар хьурай, гьуьрметлу стха, куьне ийизвай акьалтӀай важиблу кӀвалахда. Куь студентарни галаз, куь муаллимрин коллективни галаз авайдалайни чӀехи агалкьунар хьурай квехъ. Сагъ, Самадин стха, ваз чухсагъул, ваз баркалла, ваз аферин, вуна лезги халкьдин тӀвар виниз хкажзава передачайрал. Сагъ хьуй, чан стха. Им уже кьвед лагьай передача я, чакай тухузва, гьикьван вуна чаз фикирар гузва, чи техникумдиз куьмекар гузва, чна, чи коллективдин, гьикӀ лугьузвайди, коллективдин патай чухсагъул лугьузва ваз и ви передачадиз. Сагъ хьуй. Коллективни галаз куьн кьиле аваз яшамиш хьуй. Сагъ хьуй. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, гьа иналди чна къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна республикадин промышленно-экономический техникумдин алай девирдин гьал-агьвалдиз, ина кьиле физвай кӀвалахриз бахшна гьазурнавайди я. Гьелелиг куьн пара сагърай.